Сахаада спорт ассоциация көҕүлээн саҕалаабыт Боотурдар көлүөнэлэрэ программа үлэтин салгыыр. Бырайыак сүрүн сыала-соруга Баһылай Манчаары 22 оонньууларыгар бэлэмнэнии, саха төрүт оонньууларын геройдарын өйбүтүгэр-санаабытыгар тиһии, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдии, бу иннинэ ахсынньыга атах оонньооччулары, тохсунньуга хабылык хаамыска оонньуутун тэрийээччилэрин кытта көрсүһүүлэр буолбуттара. Ааспыт нэдиэлэҕэ гиирэ спордун салайааччылара, тириэньэрдэрэ Манчаары спартакиадаларын кыайыылаахтара төгүрүк остуол тула олорон кэпсэттилэр. Саха сиригэр физкультурнай уонна спортивнай хамсааһын чаҕылхай салайааччыта Николай Николаевич Тарскай көҥүл тустууну, боксаны, ыарахан атлетиканы, саха спордун көрүҥнэрин маассабайы сайыннарарга хамсатыылаах дьаһаллары ыыппыта, онтон саҕаллан гиирэ спорда күүскэ тахсыбыта. Номоххо киирбит гиревиктэр Юрий Шишигин, Александр Хворов, Валерий Бурнашов, Федор Керемясов, Федот Дьяконов курдук күүстээх спорт маастардара тыыллан-хабыллан тахсыбыттара, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллибиттэрэ. Гиирэ спорда дьоһун суолу-ииһи тэлэн кэллэ. Хатыһыылаах күрэхтэһиигити бастаатылар. Онон бу күрэхтэһии өссө тэнийэн иһэр, улуустар кыттыылара элбээн иһэр, дьон кыттыыта элбээн иһэр, хаачыстыбата тупсан иһэр. Манчаарыга бастаабытым, республикаҕа бастаабытым иһин элбэхтэ. Гиирэ тулуурдаахтар көрүҥнэрэ сөптөр. Тулуйуохха наада. Маастары хас 2001 сыллаах 49 сааспыт олубут. Ата бу үчүгэй спорт көрүҥэ бу маны элбэх киэҥ сири көрдөөбөт улахан миэстэни көрдөөбөт главное баҕа наада Кытаанах киирсиилэргэ баардаахтар баардара өттө маастарыстыбаны суох гыммаккын. Онто бу пока былаанынан баран иһэбин. 105-ҥэ суоттаммытым. 10 мүнүүтэҕэ 105-иккини оҥороммун бириэмэбин толору туһанным. Барыта үлэлиир. Илииҥ, атаҕыҥ, дыхалкаҥ, дьэ координацияҥ дьэ курдук барыта. Кэпсэтиигэ халыҥ ааттаах уоллаах сахаларын иһирин соргулаахтык ааттаппыт уонна ааттата сылдьар гиирэ маастардара гиирэ курдук судургу, ханна баҕарар дьарыктаныахха, күрэхтэһиэххэ сөптөөх, үгүс услуобуйаны эрэйбэт, киһи этин-сиинин эргиччи сайыннарар, үлэҕэ-олоххо кыайыгас-хотугас буоларга олус туһалаах спорт көрүҥүнэн буоларын туһунан санааларын кытта үллэһиннилэр. Когда в какое-то общежитие я зашел, смотрю, Юстин Кулачиков, оказывается, показывал всем. Толпа такая большая. И он показывал, как это делать, все. А я тогда по тяжелой атлетике занимался, тренировался. Думаю, ты посмотри, как здорово, оказывается, получается. Думаю, сейчас пойду в спортзал, попробую. Взял гирю 24, вот так вот сделал, вроде держу, поставил. Думаю, ага, Шамая Калиныч, ага. Вот уже, говорит, о, Александр, тебя дорога, говорит, по гирям, давай, будешь заниматься по гирям. 2017 хүбэ биир сылла Манчаары чемпионабын. 13 оҕолорго ылабын. 17 үһэ Бүлүү эр дьоҥҥо уонна хүбэ бииргэ Горнайга. Онтон туохха барабыт? 2010 сыллаахха Кореяҕа күрэхтэһэ чемпионат Азии. Онно бараммыт олох ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит, үчүгэй результат көрдөрбүппүт. Баран бастаабыппыт. Биир бэйэм бастаабытым. Онтон Россиялары Корея барабыт. Аха. Онтон бу армияҕа баран кэлбитим. Уонна бу Онто дьэ Таатта оонньуутугар баар былаан баар дуо? Оо, Таатта оонньуутугар баар былаан баар бээ улаа дии. Билигин төрдүс Манчаарыбын ылбыт киһи диэн баҕа санаалаахпын. Онно онно уже күүстээхтик, утумнаахтык дьарыктана сылдьабыт. Чаары мин быйыл кытыннахпына пятый игры Манчаары буолар. Бастакы оонньууларга мин 2009-ка мас тардыһыытыгар кыттыбытым. Онно тетяларга гиирэ суох этэ. Бүлүүгэ. Онно мас тардыһыытыгар үһүс миэстэ буолтум. Орто Халыма командатыттан 56 киилэҕэ. Онтон 13-кэ гиирэҕэ үһүстүүбүн, 17-искэ бастыыбын, 21-искэ бастыыбын. Уонна бу Тааттаҕа бараары олоробун. Уже быйыл эмиэ Орто Халымабын представляйдыыбын. Онтон саамай улахан ситиһиим диэн Кубок России баран үһүс миэстэ буолтум. Азиатскай зонаҕа чемпионнаабытым, хаста да призердаабытым. Этап Кубка мира бараммын үһүс миэстэ буолтум да буоллар тэҥнэһэн хаалбыт очкобут. Инньэ гынан мин ыйааһыммынан хотторо аалбытым, төрдүс буолбутум. Дьэ, курдук это хас сыллаах этэ? Сүүрбэ биирис сыллаахха пандемия кэнниттэн маастарбын 21 сыллаахха толорбутум. Боотурдар көлүөнэлэрэ бырайыак саха төрүт оонньууларын көрүҥнэрин баһылааһыҥҥа, нэһилиэнньэ киэҥ араҕатын хабан маастарыстыбаны үрдэтиигэ, күүстээх, чэгиэн туруктаах илдьиигэ суолтата сүҥкэн. Онута бүгүҥҥү күҥҥэ ити биһиги ыччаттарбыт эмиэ спорт международнай класстаах маастарыгар тиийэ бу Михалев курдук, это Савинов курдук уолаттардаахпытынан олус киэн туттабыт. Бүгүн биһиги кэпсэтиибитигэр бу Лугинов Руслан диэн Россия спордун маастара бу Манчаары Баһылай оонньуутун үс төгүллээх кыайыылааҕа аан бастаан оҕолорго онтон икки төгүл улахан дьоҥҥо бастаабыт эмиэ дьэ бэйэтэ ааттаах-суоллаах чемпион кэлэн кытынна Елена Иванова диэн эмиэ дьахталларга бүгүҥҥү күҥҥэ соҕотох Россия спордун маастара кэлэн кыттан бэйэтин санаатын тиэртэ. Этиэм этэ олус улахан энтузиаст Виталий Михайлович Пестряков бу Мэҥэ Хаҥалас чулуу тэрийээччитэ бэйэтэ спордунан үлүһүйэн туран баччааҥҥа дылы дьарыктана сылдьар. Этэргэ дылы результаттара олус үчүгэйдэр, республика элбэх төгүллээх чемпиона, Манчаары оонньуутун чемпиона. Онон мин көрөрбөр бүгүҥҥү кэпсэтии олус туһалаах. Онон дьэ гиирэ спордун сэҥээрээччилэр мин саныахпар бу успуорт сайдарыгар эмиэ элбэх кылааттарын киллэрэ сылдьар дьоҥҥо барыларыгар барҕа махтал буоллун. Боотурдар көлүөнэлэрэ салҕанар, бэс ыйыгар диэри хапсаҕай мас тардыһыытын, оҕунан ытыы саха многоборьетын, Хотугу многоборье ат сүүрдүүтүн федерациялара түмсүөхтэрэ. Муус устар ыйга Дьокуускайга Россия Азиятааҕы иҥэрингиривиктэрин чемпионата буолуоҕа. От ыйыгар Таатта иһиригэр-уотугар Баһылай Манчаары 22 оонньуулара ыытыллыахтара. Бэлэмнэнии үгэнэ. Ситиһиилэри баҕарабыт.